Hi thaizing kum 2021 kum thar zing ah kan zapi te Pathian bia in thazaang lak ṭi ding ah kaa thimmi hi hmun thum ah a si. A hmun khatnak ah rel ka duhmi cu lamkaltu dal thum lamkaltu dal thum caang 19nak zawn te kha ka rel lai. Cucaah nan sualnak cu aan hnawhpiak hna nakhnga i ngaihchih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u. A pahnihnak ah rel ka duhmi cu Ṭahnak hla dal thum caang 40nak a si. Ṭahnak hla dal thum caang 40nak a si. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih. Bawipa sinah kir ṭhan u sih. A pathumnak ah rel ka duhmi cu Hebru cakuat dal 13 caang khatnak in caang 17nak tiang a si. Hebru cakuat dal 13 caang khatnak in caang 17nak tiang a si. A karlak tete in fianternak te kaltak in ka hun rel lai. Khrih chungah unau nan si bantukin pakhat le pakhat i daw zungzal u. Khualtlung kha daw hna u. Thong a tlami kha philh hna hlah u. Ṭhitumnak hi mi vialte nih kan hmaizah awk a si i nu le va hi zumh awk tlak an si veve awk a si. Tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan can an zumhnak kha cawng hna u. Pakhat le pakhat i bawm u law pakhat le pakhat cungah ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Cathiang kan relmi thei ngaitu kan dihlak caah Pathian nih a thar thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen. Ni thaizing kum 2021 kum thar zing ah Zion pulpit tlang thiang in Pathian bia chimnak thawngṭha bia phuannak caan ṭha ka hmuh caah nunnak le damnak a ka petu Pathian min ka thangṭhat i hi tluk i a sunglawimi caan hman dingin a ka timhtuahpiaktu rianṭuan hawi an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah hun langhter ta ka duhmi a si. Tukum kum 2021 kar kan hlannak ding lamthluan ah hin zei bantuk Bible cacang hi dah Pathian bia hi dah i tlaih usilaw kan nunnak ah a taktak in nitinte kan nunnak he aa tongmi ah khin thazaang kan lak khawhmi a si hnga ti kha thlacamnak te he timhtuahnak ka ngeih ve tikah ka thinlung ah a chuakmi cu kum 2021 chungah hin Pathian lung hi kan tong kho dih lai lo na tein Hebru cakuat chungah a kan forhmi te Pathian lungton hi i zuam ko u a kan timi te hi kan zapi te thazaang hlau hna usih law minung kan si vawlei ah a chambau tukmi kan si ko na tein Pathian kan zumhnak le Pathian kan biaknak nih a hei hrin dingmi le a chuahpi dingmi thil ahcun Pathian lungtontu cu aa zuam zungzalmi si ko hna u si ti te hi ni thaizing ah kan zapi thazaang la ṭi dingah tlangtar bantukin hun chim ka duhmi a si. A liam ciami kan caan hmannak kan program kan tuahsermi tete kan ruah ṭhan tikah kan zapi te nih kan theih cio bantuk tein tukum hi Kan i tinh ning le kan saduhthah ning bantukin caan kan hmang kho lo, Pathian kan thangṭhat kho lo, hawikomhnak zong kan ngei kho hna lo, kan lo thlawh thingphornak zongah, kan chawleh chawhrawlnak zongah, suingun chawva kan kawl kan hawlnak zongah, Pathian kan biak kan thangṭhatnak zongah, kan miphun he aa pehtlaimi kan miphun puai, laam, kan nunphung chungin kan tuah dingmi hrelh awk le philh awk a ṭha lomi kan timi vialte zong lungduh in pakhat hmanh kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah i kum thong hnih le kum 20 kum hlun chungah hin Pathian dawtnak a rel khomi dirhmun, Pathian ṭhatnak a tingcomi dirhmun, minung hawi hna he ngaihchiatnak le lunglawmhnak aa hrawm khomi dirhmun, kanmah le kan si khawh tawk tein kanmah he a nai bikmi kan innchungkhar khar le kanmah he a nai bikmi kan hawikom hna sinah rian ṭha, thil ṭha, bia ṭha, holh ṭha a chim khomi dirhmun i kan dir khomi hna kan ruah ṭhan tikah hin Pathian nih a kan dawt tuk caah a si ko. A kan philh lo, a kan kaltak lo. Kum hlun chungah hin Bawipa Pathian nih a kan umpi caah a si ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. Kum a kan liampi tu hi kan biakmi kan Pathian a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. A dikthlir deuh in kan nunnak kong kan hun ruat hmanh hna lai. A liamcia caan ah minung kan si caah hihi cu ngol cang ko ning kan ti natein kan ngol khawh lomi kan ziaza tete Pathian lung a tong lem lomi ziaza tampi kan nunnak ah um ko lai. Kanmah hrimhrim zong nih kan duh lo tuk natein kan ruah tawnmi, kan tuak tawnmi, kan lungput ṭhalomi, Pathian lung a tong lomi tampi kan ngeih caan a um ko lai. Kanmah hrimhrim nih hin hlon cang usih, ngol cang tuah usih tiah kan ti i voi tam tuk thlacamnak he Pathian sinah kan phakpi ko na tein kanmah leikap nih kan ngol khawh lomi, kan hlonh khawh lomi kan thinhunnak, cun caan tampi ahcun kan ngaihchiatnak, kan lilennak, zun kan tuarnak tampi kha a um ko lai. Cu bantukin kan minung hawi hna sinah kanmah he aa nai bikmi kan nupi le kan pasal sin hmanh ah, kan fanu le kan fapa le kan nu le kan pa in kan hringtu sin hmanh ah khan hihi cu rak chim hlah ning law ṭha tuk hnga kan ti i kan ruah lengmang mi bia si ko na tein kan chim sualmi, kan lanh sual, kan lonh sualmi bia tampi um ko lai. Pathian lung a tong lomi minung hawi thinlung ah kan hliamhmi hna, minung hawi thinlung kan fahternak tampi zong a um ko lai. Tuchun caan ah hin dawtmi nulepa le nau hna, kan minung sinak taktak kan ruah ṭhan tikah hin, kan dirhmun taktak kan i ruah ṭhan tikah hin, Pathian hmaika ah thup lo tein, minung hawi hna hmaika zongah thup lo tein, kanmah le kanmah thinlung zong i hleng lo tein kan nunnak hi kan sam taktak a si ahcun, kan nunnak lamthluan i kan check taktak i kan kherhlai taktak a si ahcun, aw, keimah hi mi chambau bik pei ka rak si ko hi, keimah hi mi tlamtling lo bik pei ka rak si ko hi. Pathian nih amah lungtong in tuah ding a ka fialmi ka tuah kho lomi a tam tuk. Pathian nih amah lungtongmi ka sinak ding caah hrial dingah ka fialmi, ka hrial khawh lomi, ka lonmi pei tam tuk hi tiah Pathian hmaika ah lungthiang tein kan nun kan i hmu ko lai tiah ka zumh. Cu kan sining pi he cun kum thar ah hin kan lut ṭhiamṭhiam ko. Kum nih liampi seh tiah Pathian sinah zaangfah kan hal. Ni le caan a hermi nih hin kalpi dih hna seh tiah Bawipa sinah bawmh kan hal. Bawipa nangmah nih kan thinlung chung te ah hin Bawi rung si law cu thil vialte cu kan tei khawhnak hnga kan bawm ko tiah thla kan cam. Bawipa nih a kan umpi ko. Bawipa nih a kan philh lo. Bawipa nih thazaang a kan pek. Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek. Bawipa nih thinlung thar ruahnak thar a kan pek. Sihmanhsehlaw titsa in vawlei ah a nung rihmi kan si caah kan kal thak dih kan kal tak kho dih lo kan ngol kho dih tawn lo kan theih ko bu in kan theih lo bu in kan tuah sual tawn kan lonh sual tawn kaltak ding a simi kan tlaih chih tawn fek ṭhum in kanmah nih kan pom chih tawn. Cu thil sining vialte cu minung nunnak ah hin hrial khawh, kaltak dih khawh, arkhar ngaingaimi a si. Kum hlun chung kan nunnak kan i zoh tikah Pathian lung kan tong taktak maw ti hi kan i ruah ṭhan tikah Pathian lung kan ton lonak tampi um ko lai ti hi ka zumh ko. Sihmanhsehlaw nihin kum thar ni tiah thazaang lak ti ding a sawm kan duhmi hna cu Pathian lung hi kan tong kho taktak dih hnga maw? Sihmanhsehlaw kan Baibal Cathiang nih a kan forhmi belte cu Pathian lungtontu cu i zuam ko u ti hi a kan forh caah dawtmi nu le pa le nau hna Pathian lung kan ton khawhnak ding caah a zuam tal cu i zuam ko usih. Pathian bochan bu tein Bawipa nangmah na duhnak tuahnak hi ka duhnak ngan bik ka chia khawh nakhnga a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah na kan fialmi rian te hi ka ṭuan khawh tawk ti ka ṭuan khawh nakhnga ka palh sual nakhnga lo ka tlau sual nakhnga lo ka pial sual nakhnga lo Thiang Thlarau nangmah nih ka nun hi run ka uk law lam ka hmuhsak law lam ka hruai ko tiah thlacam bu tein Pathian lungtonnak i zuam ko hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Hebru cakuat chungah kan relmi te kha kan hun zoh ṭi hna hmanh lai. Hebru cakuat hi zumhnak ah a derthawm ngaingaimi hna le zumhnak ah a vaivuan cuahmahmi hna zumhnak ah vaivuan deuh ruangah le zumhnak a derthawm deuh ruangah lungput le ziaza ah Khrihfa nunning ziaza a langh khoter a langhter kho tuk lomi hna khuaza hmun kip i a ummi zumtu unau hna sinah kuatmi Pathian bia in forhfialnak ca a si. Kan relmi chungah khan kan hmuhmi tampi ummi lakah pasarih te a tawinak tein van chim ka duh. Hebrew kan hmuhmi cu khualtlung kha daw hna u. Khual le mipem kha ṭha tein zohkhenh hna u law ti hi a si. Hebrew cakuat ka duh ngaimi cu atu lio kan Hakha khuapi sining kan Khrihfabu ṭhanchonak ah hin aa naih ngai rua tiah ka ruah. Hakha cu Pathian dawtnak thawngin kan pu le kan pa hna chan ah a nungmi Pathian an rak i tlaih ruangah Pathian khamnak thawngṭha phuangtu missionary hna luphumnak khuate a sinak ruangah Bawipa Pathian nih thluachuah a hun pek thluahmah i nihin ni ah hin pawcawmnak rian ṭuan ah siseh, chawleh chawhrawlnak ruah ah siseh, fimthiamnak cawn duh ah siseh, ngandamnak zohkhenhnak a ṭhami co duh ah siseh, Biaknak rian a phunphun ṭuan duh ah siseh, lamhla lamnai in khualtlung mileng miphun dang unau tampi nih an kan fuh chin lengmang ti hi kan hmuh khawhmi a si. Kan holh pawl, kan ca pawl, kan nunphung le kan biaknak zong hi aa dang liangluang cang. Cu kan i dannak pawl ruangah cun kan khualtlung pawl kha kan donh sual hna maw ti hi chim ka duh ngai. Kan Hakha kan nunphung hi biaknak pakhat Khrihfabu a ngan deuhmi pakhat milu a tam deuhmi nunphung pakhat nih a hruaimi zatlang nun nunphung sinak in biaknak dang tete bu dang tete miphun unau hna nunphung ca holh sining tampi aa tonnak hmun le a ṭhannak hmun vawlei ah atu hi Pathian nih thluachuah a pek. Zeidang lei cum ko seh, Khrih chungah zumhnak ruang pumkhat sinak in chungkhur kha khat nun i hrawm dingin Baibal nih cawnpiakmi Khrihfabu hna hmanh kha kan holh hrambun in kan nunphung hrambun in kan ca hrambun in Khrihfabu tete Hakha hin kan hun ṭhangcho ngai. Cu thil sining pi cu nihin ni ah hin i theihter lo awk kha a ṭha lo, i hngalhter lo awk kha a ṭha lo. Cu thil sining pi cu zeitindah kan cohlan khawh lai? Kan sin te a rak phanmi nunphung dang he rak phanmi kan unau hna kha zeitindah kan dawt khawh hna lai? Biaknak dang he rak phanmi kan pawng kan kam ah kan innpa chakthlang khua sami hna kha zeitindah kan dawt khawh hna lai? Kan holh, kan ca, kan nunphung aa khat lomi kan unau, kan pawng, kan kam ah kan hram tiah a rak phanmi hna kha zeitindah kan cohlan hna lai i zeitindah kan pom hna lai ti hi dawtmi nulepa le nau hna Khrihfabu nih zumtu hna nih kan ruah lo awk a ṭha ti lo. Daithlang in kan um awk zong a ṭha lo. Kan pawngkam ah zeidah a cang ti hi felfai deuh in kan kherhlai a herh ngaingai ti hi hun chim ka duhmi a si. Cu kan i dannak pawl ruangah cun ka chim cang bantukin kan khualtlung pawl kha kan donh sual hna maw? Kan sin a rak phanmi kan khualtlung kha donh loin daw hna usih ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Dawt khawh i zuam ko hna usih. Kan Cathiang nih khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan a tlun tawn hna a ti. Khualtlung mileng mipem ṭha tein a zohkhenhmi cu ruah lopi in vanmi nih a tlun hnawh tawn hna ti. Thongtla har huahmi le serhsatnak a huahmi hna kha philh hna hlah u tiah a kan cawnpiak. Kan Hakha khuapi chungah hin atu kan chimmi pawcawmnak rian phunphun he kan fuh kan pan i kan rak phaknak he a rak phan chihmi cu thongtlaknak hremnak tampi kan tong. A biapi bik in thinlung lei ka bah, ziaza lei ka bah, zu le sa vawlei pum pumsa nuamnak a phunphun nih a hremmi le thong ah a thlakmi minung an tam tuk hringhran cang, kan tam tuk hringhran cang. Kan unau hna kha zei rel loin um hin loin in tuarpi hna usih ti hi sawm kan duh hna, philh hna hlah usih. Kan Khrihfabu zong nih kan ruat ṭhan a herh ngai ko tiah ka ruat. Hruaitu hmasa kan nu le kan pa hna nih planning an kan tuahpiak na tein nihin ni tiang kan tuah khawh lomi a um. Khrihfabu nih kumkhat chung kan rianṭuannak program kan suai tik le budget kan suai tikah hin thonginn ah thongtla le hremmi hna kan innchungkhar khar ah kan innpa kan sang le kan veng chungah kan Khrihfabu chungah zu le sa le pumsa nuamhnak thinlung thlarau thongah a tlami kan u kan nau hna kan fanu kan fapa hna caah zeitindah program kan suai? Zeizah dah Pathian thluachuah kan tincomi suingun chawva kan suaipiak hna? Asiloah a philh bak in dah kan philh sual hna? Chungkhar ah ta cu bantuk minung an um sual maw? Kan chungkhar kumkhat chung kan program ah an ca program kan suai maw suai lo, budget kan suai piak hna maw suai piak hna lo ti hi ruah lo awk a ṭha ti lomi a si. Kan Cathiang nih in tuarpi hna u, philh hna hlah u tiah a kan ti. Ka duh ngai ka chim tawn. Khrihfabu pakhat a damnak ding caah cun innkil sapang i a ummi hmeinu hmeipa kan kehram ah kan pawng ah kan mithmai a ummi zu le sa nih a ṭemṭawnmi bawmh a herh i cawi a herhmi chanh a herhmi kan philh sual hna ahcun Khrihfabu cu a der a zaw thluahmah i cu bantuk minung hna caah khan program kan suai i budget kan suai khawh si ahcun Khrihfabu hi a nung i a dam i a ṭhawng chin lengmang ti hi hun langhter ta ka duhmi a si. A pathumnak ah ṭhitumnak hi mi vialte nih hmaizah hna usih a kan ti. Nu le va hna zumhawk tlak si veve u a ti. Ding tein nu le va sinak pawl hi zul ko hna usih tiah a kan cawnpiak. Hakha khuapi zong ah hin nupi pakhat lawng siloin pakhat leng aa chiami kan tam ngai cang. Ihkhun pakhat ah a it kho a it kho ti lomi nu le va zong kan tlawm te ti lo nan theih dihmi si ko. Kan nupi le nakin mi dawt thiam deuh ding bantuk kan vale nakin bochan awk tlak deuh ding bantukin ngaknu dawhdawh tlangval ṭhawngṭhawng nusal ṭhaṭha pasal ṭhaṭha kan hmuh hna tikah Pathian hmaiah biakamnak kan tuahmi kha philh hna hlah usih. Kan Cathiang nih ngaknu le tlangval karlak ah nupi le pasal karlak ah kan zulh ding phung kha ding tein zul ko u tiah a kan cawnpiak. Kan nupi le kan pasal le an cungah zumhawk tlak in nun i zuam ko usih law pakhat le pakhat ding tein i pehtlai ko hna usih ti hi a kan cawnpiakmi a si. A palinak ah kan hmuh khawhmi cu nan ngeihmi suingun chawva ah khan nan lung awi ko u. Nan ngeih ciami chaw he nan lung va hun ser thluahmah tikah vawlei ngaihchiah a tlaihchan tukmi zumtu Khrihfa kan tam chinchin, kan karh ngaite. Kan thlarau kha tangka duh tuknak le hakkauhnak in a khahtermi kan tampi cang. Cu nakin a sual deuh rihmi cu ngeimi chaw he lungriamh kan thiam ti lo, lungawi kan thiam ti lo, Pathian zong kan thangṭhat kho lo. Kan hmun pe 50 pe 60 te a si ko mi kha kan lungawi lo, a mak taktak hi kong ruah hin cun. A sual tuk paluami tiah ka ruahmi cu zapi thil le innpa thil kan duh chih hi a poi taktak. Zapi lam kan en thulh, lu ti luannak kan en thulh. A donghnak ah cun kan luan tuk i innpa hmun zong kan en hna. Innpa hmun chungah kan lungrual hram kan bunh. Kan Cathiang nih hin Nan ngeihciami chaw he nan lung va riam ko u. Nan thlarau kha chaw duh tuknak le hakkauhnak in thurter hlah u tiah a kan cawnpiak. Kan ngeihmi chaw lunglawmhpi le lungriamhpi thiam ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A panganak ah kan cawnpiakmi cu Pathian bia a rak in chimtu hna, hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u ti a si. Thlarau lei nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u a ti. Biaknak le thlarau lei kan pa le kan nu le hna an min cu kan philh taktak hna lo. Tuanbia ah kan ṭial hna, lungphun ah kan ṭial hna. Nain an nuncan le an lungput, an thihpimi le an zumhnak cu duhsah tein kan philh ciahmah cang. Dawtmi zumtu hna ruat ṭhan hna u sih. Khrih bantukin toidornak thinlung an rak ngeihmi thil hmete cungah zumh awk tlak an rak sinak, an rian cungah teimaknak thinlung an rak ngeih ning, pakhat le pakhat an rak i dawt khawh ning te hna kha philh hna hlah usih ti hi a si. Kan Cathiang nih an nuncan le an zumh hna kha an zumhnak kha cawng hna u law a ti. Jesuh Khrih nuncan le lungput an cawnmi le thih tiang zumhtlak tein an nunpimi pawl kha philh hna hlah usih, cawng hna usih ti hi kan Cathiang nih a kan forhmi a si. A paruknak ah cun pakhat le pakhat i bawmh le ṭhatnak i tuahpiak kha philh hlah u ti a si. Kan theih bantukin kan vawleipi hi secularism timi ruahnak pi nih cu chung ei chuahpimi minung nunnak nakin hmuh khawhmi thil le ri suingun chawva biapi deuh i chiahnak mah zawn lawng ruahnak kan timi nih hin fak tuk in kan nun a den. Kan Hakha khua zong ah hin hlan bantuk a si ti lo. Kan pawngkam ah zuamcawhnak a sang chinchin. Zuamnak ah fakpi in thazaang chuah i hmailei ah tlik zuam hi a ṭha tukmi a si. Nain zuamnak ah teima tein fakpi in thazaang chuah hleng loin mi ke va phelh, mi hram va phelh ve le mi va deuhnak kan pawngkam ah a tam tuk cang. Kan vawlei minung dihlak a kan zuamcawhtu thil tampi kan hmaika a chuak cang. Hi lio caan ah hin kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat i bawm ko u, ṭhatnak tu kha pakhat le pakhat cungah i tuahpiak ko u ti hi a kan cawnpiakmi a si. Na minung hawi na bawmh khawh lo i a cungah ṭhatnak na tuah khawh lo hmanh ah a ke va phelh hrimhrim hlah, a hram va phelh hrimhrim hlah, va deuh hrimhrim hlah ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A pasarihnak a donghnak bik ah chimmi cu nan hruaitu pawl kha an bia hna ngai hna u law an nawl zul hna u ti a si. Nihin ni ah hin kan Hakha khuapi kan i ṭhithruainak ah zapi nih kanmah tein hruaitu ah kan thimmi hna, nawlngeihnak le ṭuanvo kan pekmi hna an bia kan ngai hna maw ti hi bia i hal cio ding kan si. Kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi ka lung a tling tukmi cu nan hruaitu hna kha an bia va ngai hna hmanh u. An nawl kha va zul hna hmanh u. Cuticun an tha nuam lai i nan caah thil ṭha thil lianngan tampi an in tuahpiak khawh hna lai ti si. Hruaitu hi nihin ni ahcun anmah tein ṭhutdan hriam he nam he aa cuhmi an si ti lo. Kan aiawh in kan hruai u tiah kan thimmi hruaitu an si cang hna. Democracy uknak phung chungah kan um cang hna. Vawlei lei ah kan hruaitu si hna seh. Khrihfabu ah kan hruaitu kan Khrihfa upa, sanglaveng kan hruaitu kan Khrihfa upa hna. Department kip an kan hruaitu hna an kan hruainak an nawl kan ngai maw? An nawl kan zul maw? An bia kan ngai taktak hna maw? An nawl kan zul i an bia kan ngaih a si ahcun an tha a nuam lai i miphun caah Pathian caah rian ṭha tampi an ṭuan khawh lai ti hi kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, cucaah cun atu ka chimmi pasarih hi Hebru cakuat chungah kan cawnpiakmi cu hi thil hna hi Pathian lung a tongmi raithawinak dah kawn si cu. Cucaah cun i zuam ṭualmal u ti hi a kan cawnpiakmi a si. Kum thong nih le kum 20 le kum khat nifatin kan nunnak kan caan hmannak lamthluan ah Pathian lungton i zuam ko hna u sih. Pathian lungton i zuam ko hna u sih. Kan tlinh dih khawh lo hmanh ah Bawipa Pathian nih kan lam a tluanter lai, khuaawng a kan pemhter lai, mi thluachuak kan si hrimhrim ko lai ti hi kan zapi te thazaang lak ṭi dingah Pathian bia in sawm kaan duhmi hna a si. Cathiang pakhat te donghnak bik ah ka hun rel ta lai. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna usih law hneksak hna usih. Bawipa sinah kir ṭhan usih. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen.